I'm DJ Sabs, aka Mr. Radio Man. Uyayazi xa kuhlala lixesha siphatha inkqubo ethi ijumpile sitalente ijumpile. We're able to give you nothing but the best of the Eastern Cape artists. And namhlanje siphethe uJoliza uMagayane umfana waphaya woma representing us in many ways. Namhlanje ke sithi launch 31st October drop i-album yakhe ethi Ushuni Webhaca. Namhlanje ke sawube sithetha nabantu who made sure that all of this is possible. Sawungena pha ngaphakathi sifumane ingoma, sifumane umxhentso, sifumane uthando lomculo apha eMpuma Kapa TV. Sithe make sure ba nathi siyinxalenye yalo msitho. Igama ngu-DJ Sabs nginkomo nguMalinge. Let's do this.
the man of the hour, the man of the moment, uJoliza, ushe. Umfomkhulu ke ushuni womhlaba ujikile wangushuni webhaca. Silapha ke kwi launch ye album. Beautiful choreography, beautiful music, beautiful writing. And also if you go phaa kwezandawo kuthengwa kuzo umculo, uzawubona uba there are beautiful guests in the album. Tata kunjani? Ndiyaphila bhuti wami kunjani? Siyabulela mntakwethu. Oh mkhuluwa man. Ndifuna nje ubhodle i-feelings zakho about what happened tonight. The music, the people supporting you. Ndifuna uthethe nabo. Okokuqala mandidlulisa ukubonga kubantu abasixhasayo sizi artist. Njengoba benke nathetha pha ndathi ngaphandle kwabantu asiyonto. Yabo kubalekile ba into esiyenzayo bayixhasa. So ngalomazwi ndithi ndiyabulela kakhulu. Okwenzekileyo namhlanje into endingathi indishiya kwi moment yoba ndiyaphupha na okanye le nto iyenzeka nyani. Yabo ngoba ngelinye ixesha ezi zinto okanye ezimini zinjena siyazinqwenelela into yoba mazenzeke, kodwa xa selapha phambi kwakho ungakholeli uqomba hey man le nto iyenzeka nyani, like ndim nyani lo ulapha kule ndawo namhlanje. Yabo so ndifuna ukuthi ngalo mazwi iyenzeka. Yabo noba yintoni na okholelwa kuyo into yoba ngenye imini uzawuphumelela kuzawenzeka. Now what your music is not commercial in the sense, but it's music evula i-boundaries for everyone to listen to. Ingaba mhlawumbi for artist azamayo ibaluleke kangakanani na into yoba ube nguwe as an artist? Ibalulekile bhuti kakhulu ngoba apha emculweni zininzi musicians. Yabo so awukwazi ukuthi ufika nawe ufike ngento uJoliza ayenzayo into eseyikhona. Yabo ngaske okanye noba uyayenza lento yenziwa nguJoliza but ube nendlela yakho nawe oyi-approacha ngayo. Yabo kubalulekile because singabantu sifuna into entsha. Yabo sifuna into entsha. Ndingatsho njalo ndithi kubalulekile into yoba iba nguwe iba original. Alright, Yeah. before ndikhulule mntakwethu, the project iphumile nge-31st October. What should we expect as abantu nabathandi bomculo, more especially the brotherhood in the project? Bale abantu abaninzi oDumza Maswana, wabala uNtsika, you know, wabala oNathi Mankayi. How important is that singamachita to support each other? Ibalulekile wena Hotman. Yabo ngakumbi yabona kula ngoma ubaleka. Ndisifile phayana as if obhuti aba uDumza noNathi bayandiphakamisa ndiye out yase Eastern Cape. Yabo small like bayandilifta into yoba Joliza hamba. Yabo ixesha lakho loba qhubeka nawe sikhona sakunyusa. Yabo so indlela endizifila ngayo ngala ngoma into yoba mabavume into yoba siyenze la ngoma umna nabo bobabili. Yeah. And then the whole project, what can you promise abantu who have not listened to it at the moment? Kula project ne into endingayithetha ndingathi kukhona ukuphila, kukhona izitori ezipositive, kukhona izitori zokukunika ithemba. So kubalulekile into yoba abantu bayoyimamela. Yabo ndisure ngalona 100% sure into yoba umuntu othe wayimamela akasoze angabi nengoma ethile azathi yayibona le ngoma mhlawumbi isingathi mhlawumbi uJoliza wayeva indlela endandisifila ngayo ukuze ayibhale. Yabo so kubalulekile into yoba abantu bake baye because kwamna phayana ndithulule ubundim. Yabo ndithulule izinto ezenzeke kum, izinto bendizifila. Yabo ndazithulula pha kula album. Kungako bendiyithi nam ngokwamandla wami ndenzile even kule album, kodwa whatever ngoku uqhubekela phambili ixhomekeke ezandleni zikaMdali nokuthi abantu bayireceive kanjani. Tata, speak to the people abakusupportayo nabantu abalapha basinqungileyo ngoku, even your family. uGalo ungathini kuthi? Ndiyayibonga kakhulu iGalo ngoba indibeke kule ndawo ndikuyo namhlanje ndizibone into nguJoliza one album yokuqala. Ukulahla ithemba man. Yabo but yakwakupenika. Yabo because ndingumuntu obhalayo kakhulu. Yabo
ingoma zikhona but andikwazi uzirekhoda yabo. So ndiyabonga kakhulu igalo into yoba mayifezekise eli phupha lam. Abantwini abazileyo namhlanje bazosapota bazobukela i-album launch, ndiyabonga kakhulu. Ngaske ke abantu baqhubeleke bayimamele i-album. Nimvile uJoliza guys, mna Mpuma Kapa TV, definitely iJampile and my crew City enkosi. Danko. Siphinde sabuya iJampile, Mpuma Kapa TV, DJ Sebs, channel 260. Apha ecam kwam ndinontsika is a composer, is a writer, is a big brother and also an award-winning artist. Okay. You know, it's always a pleasure. I mean, we come a long way. Yes. Yes. Almost 20 years. Almost 20 years now. But today it's all about Joliza. Of course. Ndiyafuna ukwazi tata your role. Yeah. Kwimpilo kaJoliza as a big brother, industry friend. Yes. No, tell me more. Yeah. Ndingumkhuluwa wakhe first and foremost. uJoliza ndammeet ndine-gig kwelcala. And then he heard through the grapevine where I was staying. They hashed up a plan to come bendi-ambusha. Besithi kum, there's this young chap ufuna ukudlalela nje ingoma. Njani na? You know, how did you even find me? But I respect the hustle. He sat down and played. Wadlala ingoma ezimbini, ndathi makadlale enye, wadlala iNomayeza, ndathi nansi ingoma yakho ke. This is where your journey begins with me. Signature song. Then ndathi kuye uzawuze Joburg, but let me go arrange this song for you because it was slow. They peg again because I'm also a producer. I saw him singing it in a certain way. Of course, not even taking his thing away from him, but I was like, this is also where you can excel. He peeled another layer. He was surprised. We did this song, we released it, and it caught on fire. And that was the beginning of the relationship. And mind you, Sebs, we were not even aware that Singo Kumalo Sobabi. So this is deeper than just music for us. You know, so I then published him, and then he went to Galo, and then we spoke with Galo to make sure that everything gets transitioned. And they were good about it as well. Nama was amazing with it, and we all just want to see him just become this amazing superstar, which he is going to be. Yeah. Most of the artists, yanyanzeleka amaxesha amaninzi bawele eRhawutini okanye eKapa. Yes. Entertainment as a whole, Yeah. music. Yes. How do you feel about this transition of artists like Abaduza Maswana, you know, Starting at Joliza, home. starting at home Yes. and then Yes. going out? Because they born ourselves, it's just us. We were placed in Joburg. But if you think about it, we also started where we are. Yes. It's just that Joburg is looked at as the hub, but it's not really. So wherever you are as an artist, I respect those artists. That charity really begins at home. Mawubaswa ngabantu abasetsangu bakho lo mlilo, Yes. so that it can grow and grow until it reaches other spheres. And I respect uJoliza for doing that. He did it all on his own here. Wabonwa a competition ushuni. And then I also like how he just took that and embraced it. What ushuni wepata. I love it. And this for me is also an eye-opener for all other upcoming artists, that it's not the place, it's what you emit. You are the thing. It's not the environment. You are the channeler. Exactly. Yes. Xa ukushiya tata, Yeah. ndiyafuna ukwazi what's the future for Nsika Yeah. kunye Yeah. noJoliza? Because it seems like it's a combo No, of some it's a sort. combo. It's a combo, nyani. Ndiyayithanda le ntwana. You know, I look at him as my younger brother. And he's launching his debut album today, and it's a massive congratulations from my side, because uthe naxa esithi Nsika ndiyakucela ndathi I'm actually doing a musical estate theatre. Kodwa ndizabacela director wathi no nyani, go support him. So it's nice when even your family and the people that are surrounding you understand the relationship and its depth. So we are launching album yakhe, Dise Studio, writing my sophomore album, and uzawufeature on a piano. You just got an exclusive. So yeah. Mpuma Kapa TV, DJ Sebs neyiJampile. Exactly. Enkosi kakhulu. Siyabulela, Sharp, mntakwethu. sharp. Nsika, Mshita wam, the soil. Yes. You know, it's been a while. Yes. But ke ndiyabulela for the connection today. Yes. Masibaleke sikhangele uJoliza mfumana njani. Yo.
Wakanye maphupho
Mawaqhubeke. Kuthi sonke silapha, ndithi mawukhanye, mawuqhubeke. Ithi mfakavesi yokuqala. Ndiyayazi namhlanje ngafani nezolo. Ndiyazi somandla ngabo nenjongo. Noma sekunyuka ngiqinisa uqobo. Noma sekudila kuvela phambili. Izothi ekugqibeleni ithi qina, qinisa iqina ubomi bunjalo. So ndifuna sithuma namhlanje siyazi ukuba kuzokhanya. Noma kwenzeka ntoni kuzokhanya, masingalahli ithemba. Okay. Ndandike ndakhelwa ngecala lapha. Ndandivavanye bami yathi aniyithandi because yazi mina ngento. Abanye bethu mhlawumbe bayazi, ndangena wakuqeda. So ikhona ivesi yabe ndisayikhumulayo emva. Yabo, so ebalele isithi nje, yabo xa isithukuthezi. Yabo, hayi. Anisisokuvumu kanti kuthi kanjani kwayile ngoma phathwe kwibambe phambi rap 5. Kodwa hayi, kodwa